Engin razmišlja u kancelariji o svemu što se desilo, priznajući sebi da je pogrešio i da je Džihan bio u pravu, ali sada je kasno. On izlazi u hodnik i tamo sretne Džihana, koji zastane, govoreći mu da je rekao istinu na vreme, ali kako li je Enginu kada je sada to čuo iz prve ruke? Čemil i Olga dolazi ispred bolnice i Čemil se upoznaje sa Olginom prijateljicom, koja ne priča turski, ali sve razume. Olga odvodi prijateljicu u Esminu sobu, jer Čemil nije hteo da uđe. Međutim, njih dve vide Deriju koja tamo rasprema stvari, dok Esma nije tu. Olga pita Deriju šta traži ovde, a ona govori da će preuzeti odgovornost. Olga i njena prijateljica izlaze napolje, a Čemil ih pita šta se desilo. Olga govori da uđe i sam se uveri, te njih dvoje kreću zajedno u Esminu sobu. Oni tamo vide Deriju koja se lepo ophodi prema Esmi, a Čemil joj govori da izađe napolje da popričaju. Derija će svojevoljno doći da brine o Esmi, bez ikakve novčane naknade, a to oduševi Čemila i on pristaje na te uslove, ali da li će doći do njihovog pomirenja? Džihan i Metin uveče dolaze u vilu, a Džihan odlazi kod Hančer u sobu, dok Metin ostaje u hodniku sa Sinem. Sinem ga pita kako je, a on joj odgovara da ako misli na tablete koje mu je dala da ne brine, jer dobro deluju na njega, da je čak otišao u apoteku da kupi novo pakovanje. Sinem govori da te tablete mogu samo da se naruče, a Metin tada odlazi u svoju sobu. On sretne Gusum koja sprema odelo i daje joj $500 kao nagradu za dobro urađen posao, što Gusum veoma obraduje. Džihan vidi da Hančer spava sa pismima u ruci. On je budi, a ona govori da se ne osjeća dobro. Džihan pita zašto su pisma mokra, a ona govori da je slučajno prosula vodu na njih. Džihan shvata da nešto nije u redu, a Hančer mu tada priznaje šta je mu Kader uradila. Džihan silazi u dnevni boravak sa Hančer i obraća se svojoj majci u vezi ovoga što se desilo. On govori da nije smela to da uradi, a Hančer u tom trenutku bude loše i ostaje bez svesti. Džihan uzima Hančer u naručje i govori mu Kader da nisu završili sa pričom. Džihan odvodi Hančer u sobu, a Sinem im se pridružuje. Hančer ima temperaturu i ne osjeća se najbolje, a Sinem koristi tu priliku da predloži Džihanu da je ipak možda bolje da odu odavde i žive život sami, jer će situacija biti sve gora nakon ovog Mukaderinog dela. Džihan govori da ne želi da ostavi nju i Metina, te da će svi biti zajedno. S druge strane, Jigit odlazi na večer u Hilalinu kuću. On uradi sve kao po običaju, ali ovdje vidimo drugačiji ton situacije. Naime, Hilalina majka je pozvala Jigita na večeru kako bi ispunila želju svojoj ćerci, ali ona želi namjerno da mu pronađe manu. Ona govori da su njih dve naučile da jedu preko dostave i da Hilal ne zna ništa da spremi u kuhinji. Jigit pokušava da izvuče ovu situaciju, govoreći da će joj njegova majka pokazati ako želi, ali tada ona zastane, pitajući da li će Jigit i Hilal živjeti sa njegovom majkom u kući. Jigit govori da je imao teško detinjstvo i ostao bez brata i oca, te da se on brine o majci i sestri. Ta stvar se ne sviđa Hilalinoj majci, te govori da je kasno i da ga majka i sestra sigurno čekaju. Jigit kreće napolje, a Hilal ga sustiže, govoreći da nije želela da se noć ovako završi. U tom trenutku izlazi njena majka koja vraća Jigitu cveće, govoreći da je alergična, a on se izvinjava govoreći da će onda baciti cveće umjesto nje, i to uradi, te odlazi. Mukader zna da mora stati na kraj Hančer, jer je Džihan uz nju umjesto u svoju majku. Ona vidi da je Džihan uzeo Efehana i da su izašli iz sobe, te koristi priliku da uđe u sobu i vidi šta se to zapravo dešava. U tom trenutku Hančer sanja kako gleda pismo u bazenu, a iza nje se nalazi Esma. Esma kreće ka kapiji, a Hančer ide za njom, ali u jednom trenutku nestaje, a Hančer se budi uplašeno iz sna i tada ispred sebe vidi Mukader. Šta će Mukader reći Hančer? Hančer se budi iz sna, a Mukader joj govori da ne viče jer ju je vidjela ispred sebe. Hančer pita Mukader zašto je došla ovdje, a ona odgovara da je došla da provjeri da li je Hančer stvarno bolesna ili ne. Ona dodaje da se uvjerila u to jer je Hančer spominjala ime svoje majke u snu, tako da je sada sigurna da je bolesna.
Džihan ulazi u sobu sa Efehanom u naručju, pitajući Mukader šta ona traži ovdje, a Mukader govori da je samo došla da provjeri da li Hančer može da brine o svom sinu i da se uveri da je bolesna, te izlazi iz sobe. Džihan ostaje uz Hančer govoreći da se ona odmori i da ne brine za njega i Efehana, jer će sve biti u redu. S druge strane, Derya se veoma sprijateljila sa Esmom i pričaju celu prošlost koju je prošla sa Čemilom i Hančer. Esmu zanima svaki detalj i Derya joj je dobro došla da prenese celu situaciju dok ona nije bila tu. Derya govori da se Hančer venčala sa Džihanom samo zbog bolesti koju je imao Čemil, ali da se u međuvremenu zaljubila u Džihana kao i on u nju. Njihova ljubav je ogromna i tome niko ne može stati na put. Esma dodaje da im sigurno Mukader pravi probleme, a Derya govori da je to tačno i da je dobro shvatila situaciju. Esma pita da li je Čemil ozdravio, a Derya govori da jeste i da je bolji nego ikada, čak mu se udvara i Ruskinja Olga, a Esma se nasmeje govoreći da ona sigurno još uvijek voli Čemila. Derya spominje da bi voljela da joj prenese pozdrave od Čemila, ali on je rekao da ne želi ništa da čuje o Esmi. Esma se rastuži nakon što ovo čuje, a Derya tada izlazi u hodnik kako bi ostavila malo Esmu samu. U tom trenutku se pojavio Čemil koji je doneo hranu Deryi i navodno je samo došao zbog toga kako bi uzvratio ljudskost koju ona pokazuje prema njegovoj majci. On dodaje da ne govori ništa majci, a Derya ga pogleda jer je to prvi put da je Čemil rekao da mu je Esma majka. On se zbuni govoreći toj ženi, te odlazi. Derya se vraća u sobu govoreći Esmi da je bio Čemil, a ona se obraduje jer su je posjetili i Sila i Čemil, samo još Hančer fali. Ujutru vidimo kako Derya izlazi napolje jer se setila Čemilovih reči da će biti u blizini ako joj nešto treba. U tom trenutku se pojavljuje Čemil i nosi 2 čaja i đevrek. Njih dvoje sedaju na klupu ispred bolnice i pričaju o starim danima kako su živjeli. Derya se istinski kaje zbog svega što je uradila i pita Čemila da li bi joj oprostio. Čemil kroz osmeh tiho govori da nikada ne bi ni pustio Deryu, ali ona je svojim delima uradila to da se razdvoje. Derya priznaje da je pogrešila, ali da se opametila, ali da i Čemil kaže šta mu je na srcu. Čemil govori da je tu ona i da niko ne može biti, jer Derya ne dozvoljava ni jednoj ženskoj osobi da mu priđe. Derya se nasmeje i tu vidimo da će se Čemil i Derya zaista pomiriti i da će joj Čemil dati drugu šansu. Metin gleda u sinem dok spava. Ona se budi u jednom trenutku, pitajući ga šta radi ispred nje dok spava. Metin se pita da li je to njeno nevino lice zaista nevino ili se pravi jer je sve saznao. Metin uzima tablete i govori sinem da zna da je htjela da ga se reši i pita je da li ima bolje planove u životu nakon što uspe u svojoj misiji. On dodaje da je sinem izgubila i svoju ženskost i da je jeftina. Sinem tada stane podignute glave ispred Metina i daje mu tablete u šaku, govoreći da će se kajati što je ovo rekao kada sazna šta je u ovim kapsulama. Sinem odlazi u toalete da se spremi, te kreće iz sobe, a Metin otvara kapsule i vidi da u njima nema ništa, te da su prazne. Metin shvata da je pogrešio prema Sinem, a Džihan vidi da nešto nije u redu, pitajući Metina šta se desilo. Metin prilazi Džihanu govoreći da gleda svoju porodicu i da se ne meša u njegovu, te zatvara vrata i plače. Derya se vraća u bolnicu i prenosi Esmi da je dolazio Čemil i da će se verovatno pomiriti. Taj trenutak prekida Sila koja zove bolnicu, a oni je preusmeravaju na telefon u Esminu sobu. Derya se javlja i daje telefon Esmi, a ona izlazi napolje. Sila govori Esmi da joj je sigurno žao što je Hančer ne zove, ali ju je srela na hodniku i nije mogla da kaže istinu. Esmi je drago što je Hančer bilo u posjeti, a Sila je pita do kad će skrivati da joj je ona ćerka i kada će upoznati sa svima. Esma govori da nije vrijeme za to, a Sila prekida vezu, govoreći da od nje više neće dobiti nikakvu pomoć.